Dulu kelia bisi siti dunya tu ti benama Lepong Bait. Nyadi dunya tu nang sigi nyadi buah mulut kenang orang laban ti mayuh macham pekara nyelai nyadi maya nya suba. Kejai ke manah menya tadi mayuh jerita-jerita kelia bekaul enggau bansa kitai Iban sigi tebilang amai ba dunya Lepong Bait tu. Laban dunya nya sigi enda jauh ari dunya antu au laban dunya nya sigi agi latung. Nyadi ba rumah panjai menua Lepong Bayet tu bisi siku indu au indu dara bahasa bajik wai au sema ku jaku pemadu bajik ba rumah panjai dia. Senang au suah mega sema ku orang bajik baka kumang indu tu tadi benama Menit nyadi apai benama Lapas indai benama Lindu. Menit tu kira ke nyang sigi udah dara raya wai sigi udah tau belaki udu. Aaa nama tudah menit tu iya aja anak diberi petara ngagai seduai mapai ngindai deh nyadi laban menit tu naka pemajik duai tubuh tadi enda gemuk enda kurus berisi mimit wai gegeduk geduk pia. Au pejalai ga lembut liut pemurak baka upa lalis mata segala manah idung manchung. Nya meh puas tudah tuai nyadi rambang mata bala sida ke laki sida berumah panjai dia. Ukai sida ke laki rumah panjai aja wai ti rindu ke menit nya wai. Ni bala laki temuai wai ari rumah panjai sepiak nyin menua sepiak nyin wai nadai enda bekenang besebut ke menit ne tadi. Au tenaring kilap mata sida wai enti bisi tepeda ke menit nya. Au ko jerita suba menit tu suah amai ditanya bala laki wai. Sehari sampai ngi ku nanya menit tu ka ngambi ke bini tang meh menit tu mina madah kediri agi pedau ka belaki. Au ko siga sigat menya tadi wai bisi kala udah bedengah menya tadi wai. Ni ke bala apai ni ke bala duda du ni ke bala duda duda tadi wai ni ke bala au laki ke nadai bini agi nyuai ke udah sarak ke bini pan ampit ga enggau ngeruh ai. Tanda diterima laban menit tu madah bedau ka belaki au laban agi deka ngasai ke dara puas puas, ku iya. Nama deh sida bala ke laki-laki ke bujang-bujang ari menua nya ari menua bukai ngena perau bihi jalai kaki menya tadi wai tau neresa kampung puang tadi wai uhh nama mansang tubuh kigang pulai tubuh lingai sema ku jaku bala sida laki nadai bulih utai. Menit tu ukai mina bajik wai tang iya chukup mentas enggau sida serumah panjai enda ngira biak. Enda ngira tuai menya tadi semua dikangau ke madi mega magang pia mega menit tu ngembuan sada nyawa ti manah. Manah amai wai merdu nyawa tadi wai enti bejaku au baka nyawa aku nya baka kita ke rindu lelengau ke nyawa aku enti aku enda nusi kita cherita takah sehari pia tadi au ni lama aku ninggal keruai kitai. Sigi bisi ja bala nya rindu ke sada nyawa aku. Baka nya mega menit tu tadi wai merdu nyawa baka nya. Iya ukai landik bejaku tang iya mega landik belagu. Baka ke aku baru ke nya tadi au. Aku pia meh tadi bejaku landik belagu landik nya dia mega magang. Sida serumah chukup rindu wai ninga sada nyawa menit tu enti lebuh maya ke belagu. Ukai semina ba rumah sebarang alai endur ni maya ke mindah menya tadi au maku nubu mansai apa nama semua berikan au bumai ngetau menit sigi selalu dasuh sida serumah menit sigi sigi menit sigi selalu dasuh sida iya belagu. Au laban iya mega rindu mantai ke sada nyawa iya nang sigi pemeri petara ngagai iya ke nya tadi ngipak ke mua ke bajik tuai. Pagi siti, menit tu deka nurun mandi ba sungai belakang rumah sida iya dia. Bebai ke gari, bebai ke bala sida kung mangkuk apan nama semua ke bedau dibasu tadi bedau tuchi sigi ke pengawa menit ke nya tadi. Iya aja ke dikandal ke apai ngindai ngereja pengawa tambah mega apai ngindai iya tadi nyau udah tuai au nyadi semua pengawa rumah tadi sigi menit magang-magang meh ngereja ke nya tadi. Laban pendai agi ulih dipeda nyamai alai endur apai ngindai merati ke menit mandi ba pendai din wai bebasu ngereja pengawa apan nama semua. Nyadi semudah atai pendai dia menit lalu ngereja pengawa iya ga. Bebasu apa nama semua pia ke bebasu pia mega belagu merindang ati diri nya tadi au. Laban au iya ke nya tadi nadai tau jenuh mimit pama jenuh sambil ngereja pengawa alu lalu bepun meh mulut iya nya tadi wai baka ke suling tadi tu wai. Au ada ne talu talu munyi nyawa orang menua wai. Lebuh iya ke belagu tadi semua bala burung ke terebai ngetu dulu. Ingap ba sebelah dan kayu nya ninga nyawa menit ke belagu. Pia mega benung ke belagu ne tadi duai bisi deh siku baya au agu ko kitai duai chukup besai bechurak burak wai datai ngagai endur menit ngereja pengawa ke nya tadi wai tang baya ne tadi ukai deka nyerang deka makai deka ngachau iya enda. Baya ke tubuh burak ne tadi bekulit burak ne tadi wai. Datai lalu kati nama nya ngayan ke diri ba tebing dia ngayan ke mua iya lalu rinda lalu pejam ke mata lalu rindang iya ninga menit nya belagu tadi tu wai nya alah na ati alah na ayu tadi lebuh menit ne wai. Nyadi ko jerita ukai ke sehari nya aja baya nya datai wai. Pengelama tu sebedau tu enti menit bisi nurun ke ai baya nya sigi selalu nengkila ke menit ari jauh tang menit aja menda nemu. Laban nama laban baya tu tadi duai iya tadi kebetan bendar iya siku lelaki bujang sigat sereta tubuh ke besai ke wai iya ke tinggi. Nyadi laban iya keran amai ke menit dawai ka betemu ngan menit bejaku ngan menit tadi dia baya tadi wai lalu mutus ati mali iya empu nyadi mensia. Meda pia tegepang meh menit tu tadi wai meda laki nya wai nyu datai ari penai alu ngelawa ke ba jambatan ke duduk nunga ke basu ne tadi tu wai. Nadai agi kala ngelala sereta meda laki nya ari ni penatai laki nya. Ngumbai sida serumah panjai enda ga. Tang tumbuh ta sama enggau menit belagu wai nunda tiun leka lagu ke belagu menit ne tadi wai. Pia mega laki nya ngembuan sada nyawa chukup iya manah ga baka menit. Au ngam nyawa seduai ne tadi tu wai ka nyadi begulai nyawa seduai ne tadi. Aaa nyu rindang bepadu nyawa enggau laki ne tadi tudah menit duai nyentuk ke seduai iya tadi nyu bekelala enggau pangan diri. Au. Nyu berandau nanya ke nama penama semua nya tadi tu wai. Nyadi nama laki ke dipadah ke aku dalam cherita tu tadi au inya ke benama Ansam. Lalu iya madah kediri bunsu baya baka ke enda pechaya menit tu tadi. Ni Iban nemu nyadi baya ku iya tadi meda pia Ansam lalu nejun diri kai sepengudah nya iya lalu mali diri empu nyadi baya baru sambil iya bejaku. Nya, agi ke di enda arap ke aku wai menit, tu iya aku udah mali diri nyadi bayang. Pia ku iya wai madah agi menit ne tadi tu ai. Aaa sepengudah mantai kediri bayan tadi au udah nya tadi baru iya mali baru ga nyadi mensia tadi baru iya duduk nunga menit dia baru. Aaa nama deh baru menit pechaya lalu beguai guai lalu begulai meh seduai tadi duai au kelama lama menit tu suah agi penai serai kiya pegila agi penai lusa agi penai pekenya belama lama tadi wai ukai semina mandi aja tauka ngereja pengawa bukai iya mega datai kiya laban deka betemu enggau laki ku nama Ansam nya tadi duai. Kekadang, mina ke nganjung diri ngerendam kaki kai ke tadi bisi memenit tadi dua eh. Au pia mega ensam ninting pia mega ensam niap malam ngayap ngagai menit kia. Iya meh maya pagi pulai ga ensam tu tadi peda keresik ga mua pangking menit tadi. Kati ke enda keresik ne wai baya ke enggau tinduk semalam malam nya neh. Aaa nama enda berasai bebulan bulan seduai baka nya tadi bisi semaya deka jadi melaki bini seduai nya tadi wai siku ngasuh nanya apai indai siku, siku ngasuh nanya apai indai siku ga nya tadi. Lalu enda meh nya tadi lalu betangguh tangguh deka jadi melaki bini tadi duai nyadi malam nya apai menit tu wai tekenyit laban ke kati meh nya bisi. Ti ndik keresik tadi ba mua pintu pangking anak dara iya ke benama Menit. Nama deh pegila baka nya lusa baka nya menya tadi wai. Iran ati apai wai ka apai nanya menit tadi. Enda kembang ga agi kakang tadi. Nyadi pagi nya iya nguji nanya. Endu ku iya nama nyu niap pagi utai ba mua pintu pangking ari nya. Nyu keresik belama lama tanah pasir menyedia tadi. Nama bisi orang ngayap di pia endu. Pia ku apai iya meh nanya menit tadi. Sapa laki ngayap di nya. Pia ku tanya apai baru ai. Laban iya gaga dawai engka temenit tu bisi bulih laki baka nya tadi dawai. Eeh bisi apai. Ila meh nuan nemu sapa laki nya. Eh aku ka pendai ka dulu ngereja pengawa basu penama semua. Ko sawit menit wai ngelimbang ke jaku apai tadi wai iya perlu angkat. Eeh alu nyingkau-nyingkau tai ke basu dia alu nyau nurun pendai kin kena ngelari ngelimbang jaku apai tadi ngai ke majak meh tanya tu ai. Nyadi tudah ensam ke semampai nganti nguan pendai sida dia nama deh nyau ngenatai ke lemai baru menit tu pulai ari pendai nya. Nya meh ti ngasuh ati apai tu nyau ransing agi deka nemu nama utai ti nyadi ba menit tu ke patah bendar iya. Meda pendiau iya menit nya beteri nyau majak nyelai duai nyadi malam nya apai menit tu nguji. Nguji nengkila ke sapa ti suah ngayap menit au lebuh maya malam hari kia ngujung ke mua pintu pangking menit nya nyuk keresik magang-magang. Nya utai kena puas ati apai wai ka meda deh. Nyuk ke memuas nganti deh malam nya. Nyau jauh malam tadi dia bisi ninga pintu sida iya bisi sila ke orang. Haa nya iya datai bendar nganti deh nya tadi. Ku apai iya weh sambil mumut kediri. Dia deh apai berati ke laki nya masuk ari mua pintu ai. Tau kai mensia. Nyu baya rana rana nya wai nyu agi besai au bechurak burak. Apai tadi nadai jaku agi. Ka bejaku apai tadi tekanchin mulut. Dia meh baya tadi tu ai sebedau iya tama ke pangking menit dia lalu malik diri nyadi mensia. Nama ne ada ne tegepang ati apai meda utai bangat nyelai tadi dia meh laki nya peda iya au meresi meresi tubuh diri penama semua udah beresi tadi baru iya tama ke pangking menit gin. Aaa nama deh baru apai iya nemu nama utai ke keresik ngelama tu ke balat amai ba mua pintu pangking menit nya deh wai nemu nya bunsu baya nya tadi nya wai. Pagi nya menit pagi nya apai lalu nusi ngagai indai iya utai ti peda malam tadi tang duai enda munyi. Aaa pegila baka nya baru ga apai ne tadi belalai ba sukut dinding din deka nengkila ke laki nya baru. Amai bisi ke iya amai iya tauka agi bisi orang bukai. Nya utai ke tentu tadi duai baka selama meh nya tadi pan au masuk ke rumah lalu nuju pangking lalu mali diri nyadi mensia. Laban ke berumban masuk ngagai temu orang dia deh enda mukai mukai kulit sarung baya ansa mentari duai tetinggal au ba mua pangking menit dia tadi laban kelalu berumban tama ngagai ke orang ninga duai aaa meda kulit baya tadi bisi diringkah bisi tinggal ba mua pintu tadi nya meh apai menit wai lalu belama landa ngambi ngelalai ke kulit baya tadi. Au lalu dep balut enggau kain laban kelalu keresik dawai. Nama deh tawa semari nyadi apai menit tu tumu dani kati ke deh sigi ke enda tinduk tudah tuai semalam malam tadi dawai. Au nyu deh reding ngaga diri ngereja pengawa dapur din. Ninga utai munyi dapur din dia menit dani lalu ngerak ansam. Ansam beguai angkat ke nya tadi lalu ngiga kulit iya. Pemuas ngiga lalu nadai temu. Endo menit udah dani nuan kitu ke ngirup kopi kitu mayuh gaga ku tu lalu nyangkun temuai tu. Pia ku apai menit wai. Meda pia menit lalu nyaut au apai baru angkat dani aku tu nganti enda lama meh. Ko saut menit wai nya nama. Aaa ninga pia bejaku baru ga apai tadi. Iya nama ngelama dalam pangking nya. Endu menit bai sekali jang nya lagi kitu kitu ke ngeru kopi ke tudah temu gaga aku. Ku apai menit bejaku baru wai tuchum. Au tuchum kediri ku iya tadi ninga utai ke nya deh. Sigi sengaja nundi anak dara iya tadi tu ai. Ansam enggau menit lalu palik pangan diri. Kasal tudah ati seduai tu tadi tu ai. Emm enda lama udah nya dinga ku pintu pangking menit bekau lalu bisi palu-palu indai mimit ngerak seduai dani. Jampat ke apai seduai nganti din lelak ninga apai nyu nyu rerauh ngangau ke seduai. Pia ku indai iya menit wai nganu menit. Au pia ku menit nadai nemu chara bukai agi ka penda bai iya pansut meteda ansam nya tadi pansut ari pangking iya. Nyadi ansam au tudah ke enda kala begulai enggau mensia baka nya ka tetakut tudah ansam tu tadi tu tang meh nama ne indai menit manah amai meda ansam pansut ari pangking menit lalu dilalu kindai menit tadi ansam tu tadi aaa nama lalu. Padah kena menit ngasuh menit ngasuh mai laki iya ke dapur ke ngirup enggau apai iya din. Datai dapur dia apai perlu tuchum apu sigat amai menantu apai tu neh. Kitu dulu igat tu sepiak tu ditu tuah duduk ngerimbai aku tu. Tu kopi nuan. Nya insap enti ka nginsap igat. Pia ka pia menit wai gaga ka laki menit tadi duai ansam mina nurut aja alu ngenudok kediri sepiak pia menit dia ga nya tadi wai bala perening bala perening seduai ansam tadi enggau menit tadi duai hari ni penatai nuan jang pia ku tanya pia menit uhh nuan ga udah selabuh nanya aku enda tau nama deh gaya. Nyadi aku tu kangau kurang mensia bunsu baya lang lentang. Aku endang sigi sengaja tekait ati meda anak nuan meda anak nuan aya laban aku nemu iya sigi ngembuan ati ti beresi sereta mentas. Enti enda pia enda tu deh menit tu nyanggup diri begulai enggau aku jelu baya ba ketu. Iya ga enda pemeresi, iya ga beulang. Tang nya meh tadi meda pengelandik sereta mentas anak aya tu. Nyau enda nyangka tudah aku tu nyu tekelebus rindu ngagai anak nuan tu. Pia ku terang asam weh. Menit semina tuchum kediri lalu merening asam. Au pia iya igat. Nadai disadang. Nadai ditepang enti bela keran ke pangan diri. Ukai nyaku tu ngempu ati, ku saut apai menit nama deh. Bai ati kelalu keran sereta gaga meda apai enggau indai nadai nagang seduai begulai jadi. Seduai lalu nentu ke hari seduai jadi ga. Apai menit enggau indai menit mina nurut jaku seduai. Hari seduai ke jadi iya nya kena malam bulan kembung ku duai iya. Laban bulan maya nya benung setengah bedau penuh. Nyadi seduai deka nganti bulan nya penuh. Nama deh hari beganti hari seria ke nganti bulan penuh. Dia mansa menta agi lalu begulai enggau menit dia. Wansa mega mejak neleba kediri enggau sida serumah dia pia mega menit ninting hari ansam tu tadi wai enti iya bejalai iya sigi meh lauk pulai. Au kekadang nya kera. Kekadang nya tadi lelabi kekadang tadi kijang babi pelanduk menya tadi wai au tak macam bansa jelu ke pansa iya menya tadi laban ansam tu sigi te berantu au nyadi jelu ne tadi enti mayuh ulih iya dia lalu bagi ngagai sida serumah au bela penyampau kira ke chukup sekali belauk. Ngambi bala ampit tu ai ko jaku nya meh ti ti ngasuh orang serumah rindu ka ansam tadi meda penuchi ati dikembuan ansam tu tadi tu ai. Meda pia ansam mega chukup gaga ati laban ulih nulung bala mensia ke bukai. Siang beganti malam baru nyu ka kembung bulan maya nya kira ke sehari agi sigi kembung deh bulan. Siang beganti malam baru nyuka penuh bulan maya nya duai kira ke sehari da agi baru bulan nya penuh. Nya maya seduai ansam enggau menit dipadu ke jadi melaki bini. Seduai mega bela amat keran ke pangan diri. Tang enda sangka. Malam nya seduai iya ngelanggar danji ke udah disemaya seduai iya agi apai menit iya nya sehagi bedau jadi melaki bini sehagi nya enda tau mulan enggau pangan diri. Tang seduai iya malam nya wai udah ngelanggar enda disadang au kilat bedentum aja ari langit udah ngelabuhka ujan. Lalu ngelabuh ke leka ujan. Pia mega ribut nangkan ke pemalat nyau pusin aja ribut nya mai sida iya au bala perabung abih terangkat mega magang mal ke ribut tadi. Begau sida menit serumah panjai au meda utai ke nya sida iya pan lalu bela nyelamat ke diri menya tadi ngidup ke seput diri seduai ansam enggau menit lalu pansut ke ari rumah. Meda utai ngemalat nya nyadi tu ai. Aaa nya meh seduai nyepan belat sama duduk. Au laban seduai iya mega nemu utai nya nyadi ketegal pengawa ke udah digaga seduai iya. Apai enggau indai menit pa lalu pansut mega pansut ari rumah nya. Indai menit sigi merening seduai iya enggau naka pemedis ati laban apai menit nemu nama kebeh utai tu nyadi. Biau balai nya tadi au. Enggau kilat kilat meh nya tadi au. Bedau sempat seduai iya minta ampun peda udah bumbus pala apai enggau indai iya laban diachuk bulu runching lalu ngujungka seduai iya ngejang. Dia apai menit sempat bejaku iya nya siti leka sumpah ti pansut ari mulut tudah tuai enti duai munyi tu ke leka sumpah iya. Oh Petara. Aku ti salah enda nyaga seduai iya. Aku ti salah enda ngadang utai tu nyadi. Oh Petara, minta nuan nyumpah kami ngajihka kami nyadi bunsu baya semua baya. Dikena mampul semua penyalah ke udah dikereja anak aku enggau anak bunsu baya. Nang sigi amat salah seduai dipadu kami nyadi melaki bini laban sigi mali anak mensia jadi enggau bunsu baya. Pia ku leka sumpah apai menit wai meda pia menit chukup penyiru labuh meh ai mata menit tadi laban dipeda nyengenda apai enggau indai iya lesi ba mua mata seduai iya empu. Enda lama udah nya dinga sida serumah wai munyi rauh ai deras ari ulu au ari ulu nyin ari ulu setak mua nya tadi rumah panjai tadi duai. Nang sigi nadai sangka sangka ai deras nuju sida iya serumah panjai enda tadi nama nya lubah meh dunya nya maya nya nyentuk ke sehari tu dunya tu sigi nadai kala orang ngembuan. Laban munyi ku orang dunya nya wai nyadi siti danau ti ngembuan mayuh macham baya nangka pemayuh wai iya mega magang nya dia pia mega ku jerita danau nya mina ba siti endur tempat nya aja. Au, nadai ngerampit sungai ke bukai nyadi pia ku cherita ne tadi tu ai. Au, abis cherita kitai nya enda berasai panjai oh. Cherita kitai nyadi cherita tu tadi kunsi madi kitai ke benama Tading kunsi ke enggau aku au. Nyadi bala peninga semua lengka aku naka tu dulu iya au. Ila kitai begulai baru ke nya aku nusi kitai baru. Uma seh pemanjai ne lebih 20 minit cherita tu. Nyadi nya aja ra aku Bujang ari Panggau Libau nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua always support this channel siga semat selalu. Bye bye.